Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, June ha pa 21 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 21, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 21. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ hk'a k'oˆ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ te ve Yaꞈ nyi bon maˍ paˍ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma laiˉ g'aˇ ve mawꞈ k'aw meuˇ lo tawˆ la leh maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te-oˆ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui coˇ caˇ ve, ngaˬ hui hkeuꞈ ve, ngaˬ hui te ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ maˇ uiˍ. Ngaˬ hui coˇ caˇ ve lehˬ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui te ve lehˬ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ biˇ la tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ yonˍ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te ve k'oˆ ve chaw sha laˇ haˍ laˇ k'oˆ ve chi na nyi hkawˇ cawˬ la ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon hk'aˬ hk'e te g'a taˍ ve le. Sha laˇ haˍ laˇ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, Yaˍkoˆ ve yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ yaˇ ehˉ htaˇ hk'a tanˬ leh g'a mawˬ taˍ ve zuhꞈ maˆ lehˬ, jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve zuhꞈ maˆ hpehꞈ ve yoˬ. Zuhꞈ maˆ oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, oˇ ve biˇ la tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve chi yawˇ awˬ pon sha ve kanˉ leh laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ law. Hto tawˆ piˇ-a ve, zuhꞈ maˆ k'oˆ tawˆ piˇ-a ve awˬ yanˇ tanˬ leh, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ nyi bawˬ ve, yawˇ htaꞈ caˇ ve, dawˇ nyi nyi le teˇ yehˬ k'a yaˇ hk'aw ceh tiˉ ve awˬ suhˍ awˬ k'aw-a ve, nyi ma maˇ k'aw laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ k'o, hk'aˬ maˇ hpehꞈ haˍ tuˬ ve le. Haˍ jaˇ ve chi htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ ve, awˬ leh meuˇ k'o canˇ paˍ hk'e le te shawˍ leh, hpeh tiˍ laˇ ve, maˇ dawˆ pehˍ laˇ ve ceh yoˬ. Hawˉ caˇ laˇ ve hk'a gaˬ yawˇ g'a hkanˍ ve. K'o k'o, awˬ pa haꞈ jaˇ ve, awˬ pa mehˆ hpfuhˇ nyi ve yaˇ paˍ ve chehˇ kuiˬ lo te leh, shu ve yehˬ awˬ hk'aw lo mehˆ hpfuhˇ i ve awˬ hk'aw lo shu ceˬ g'a ca te ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw gaˬ-e ve yoˬ. A shu yawˇ maˇ te taˍ ve kanˉ teˇ maˬ, a shu yawˇ maˇ te taˍ ve venˇbaˆ teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'a hkanˍ pfuhˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha a loˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, Nawˬ ve chaw ceuˬ lehˬ, shu mvuhˇ shu miˬ lo awˇ ha hk'awꞈ shu ceˬ g'a te chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ dawˇ haˍ. Nawˬ hui k'awꞈ tawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yuˇ geh lo cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh k'awꞈ tawˆ-e tuˬ G'uiˬsha te tuˬ yoˬ tehꞈ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve hk'e, shu mvuhˇ shu miˬ lo g'a uiˍ la tuˬ ve, g'a ca chehˇ tuˬ ve, awˇ ha hk'awꞈ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, awˬ hkuiˉ peuˬ hkiˉ taˍ leh g'a k'ai ve chaw chi awˬ Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve law. Teˇ pawˆ G'uiˬsha ve a loˍ chi ve htaꞈ biˇ la tuˬ Yoˇsehꞈ g'a hkanˍ yuˬ ve k'oˆ ve chaw sha ve kanˉ teˇ k'o maˇ heˆ. Haˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te gaˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ haˍ ve hk'e maˇ heˆ awˬ mehˍ. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ leh, nyi ma yeˬ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te g'a ve law tehꞈ, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ nyiˇ moˍ teˇ moˍ yuˬ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha ve a loˍ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Pehˇ g'uiˬ nuˇ cuˇ g'uiˬ tawˆ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo G'uiˬsha chehˇ tcuh tuˬ ve, Aˍbraˍhanˍ piˇ a ve ka tiꞈ mvuhˇmiˬ chi lehˬ nawˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu mvuhˇmiˬ lo awˇ ha hk'awꞈ hpaˇ nawˬ awˬ ciˬ g'a te tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ a ve pehˇ g'uiˬ nuˇ cuˇ g'uiˬ tawˆ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo g'a gaˬ la tuˬ awˬ pon, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw g'a laˬ ve yaꞈ k'aw hehˉ puiˉ hk'aw lo tiˉ 40 hk'awꞈ maw taˍ ve yoˬ. Hk'a sha sheh g'a laˬ ve laˇ maˇ heˆ. Miˇ yaˇ shiˍ toˇ ve, to nuˇ to shaˆ shiˍ toˇ ve, chaw hpaw hk'oˆ hk'e te te toˇ chehˇ ve, kawˆ jaˇ ve canˇ paˍ htaꞈ g'a mawˬ ve, tawˍ a laˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ g'a hpanˍ ve, Aˍmaˍlehˆ chaw hui teˇ hpaˍ htaꞈ g'a bawˆ daꞈ ve, meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve, kawˆ tuˬ ve awˬ tawꞈ ma vuiˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve, G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve, G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ ve htaꞈ kaꞈ hkanˍ maˇ g'a ve pa taw, hawˉ hk'aˆ paˍ 20 hk'awꞈ te leh awˬ hk'oˆ ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ taˍ ve k'oˆ ve, ha kuiˬ hk'a biˇ g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve chehˇ kuiˬ lo g'a k'ai ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve a loˍ te taˉ ve hk'a peu-eˬ lehˬ maˇ g'a loꞈ-e taˉ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve chaw Moˉseˍ k'oˆ laˇ yaw laˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ taˉ ve, g'aˇ va taˉ ve yonˍ taˉ ve Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paw la leh uiˍ la ve k'o htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve leh hpehꞈ la ve awˬ hk'oˆ lo awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ g'a teh. G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve yoˬ. Shaˍmuˍlaˆ laˬ leh yawˇ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ laˇ ve pa, oˇ ve teˇ nyi taˍ leh chehˇ maˇ daꞈ-oˬ. Yawˬ ehˉ kaꞈ maˇ g'a hawˉ-oˬ. Sawˉluꞈ geh k'ai leh teꞈ shiˉ k'oꞈ-e g'a hteˇ maˍ-e ve, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve, g'aˇ-e leh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ mo maˇ hkanˍ taˇ. Yawˇ ve awˬ puˍ hpehꞈ ve Yawˇluꞈ chi awˬ teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ k'awꞈ te laˇ ve pa taw, awˬ miˇ a kaꞈ miˇ ma kaꞈ baˬ leh, hawˉ yehˬ kaꞈ baˬ leh, heh puiˉ hk'aw g'a k'awꞈ hpaw toˇ chehˇ ve, Gaˍtaˆ mvuhˇmiˬ lo ca k'awꞈ hpaw vaꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw g'uˇ hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ yawˇ g'a k'awꞈ te taˉ ve, Aˍduˇlaˍ haˉ k'oˍ hk'aw lo g'a ca hpaw vaꞈ-e ve, ca tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, hkeuꞈ ve haˍ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha tiꞈ taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ biˇ laˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve, Daˍviˆ uˉ peunˍ ve awˬ ceuˬ htaˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ uiˍ la k'ehˬ la ve hk'e, G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve pa taw, Daˍviˆ ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon hk'a sha sheh hpehꞈ k'ai taˍ ve laˇ. G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon sha ve kanˉ maˇ heˆ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ leh G'uiˬsha hpawˇ lo ceh tiˉ chehˇ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ chi biˇ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o awˬ hk'aw leh, Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo g'a mawˬ, tcuh yaˇ liꞈ 16 hk'aw lo g'a mawˬ ve Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo bon maˍ toˇ tuˬ tawˆ la ve htawˇ, zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ chaw kuˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo yawˇ k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ ve awˬ hk'aw lo neˇ a g'aꞈ k'oˍ piˇ ve bon maˍ ve htaꞈ te leh, htawnˍ hk'aw hpeh keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, shu jawꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai htaˇ htawnˍ geh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawnˍ geh ve oˇ ve chaw a htoꞈ ma hpehꞈ la le. Hpiˇliˇtiˆ htawnˍ awˬ hoˉ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, Hpiˇliˇpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ maˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha kanˉ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve htaꞈ g'a te k'ai ve k'oˆ ve chaw, sha ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui maˇ hpehꞈ gaˇ ve g'a hpehꞈ tuˬ yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˇ luˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e biˇ la leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve k'oˆ ve chaw sha ve maˇ heˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ naꞈ htaꞈ k'oˆ taˉ peuˬ. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ-e tuˬ dawˇ ve laˇ maˇ heˆ mehˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve k'oˆ ve chi ve a htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 6, ka naˆ 34 leh 40 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha peu laˇ ve chaw htaꞈ yonˍ ve htaꞈ k'oˆ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chi G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve leh yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve chaw hk'a sha sha-e ve kanˉ leh laˇ maˇ heˆ. Luˉkaꞈ liꞈ 9:23 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ taˉ, a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ, teˇ nyi le le ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui a loˍ te tuˬ maˇ heˆ le. A shu yawˇ ve a loˍ kaꞈ g'a baˬ ve, a shu yawˇ ve hkeuꞈ ve haˍ ve laꞈ ka kaꞈ g'a taˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh teˇ nyi le g'a k'ai tuˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve, chi hk'e te kuˬ laˇ pa taw haˍ jaˇ tuˬ ve laˇ, k'ai maˇ gaˬ tuˬ ve laˇ, maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 11, 23 awˬ hk'aw lo kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh laˬ leh, ngaˬ geh g'a jehˇ law, ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ taˆ sha leh ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ ve, ngaˬ ve nyi ma htawˇ nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ leh nawˬ nyi ma htawˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ ve taˆ tuˬ htaꞈ g'a taˆ ve k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh taˆ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ leh ngaˬ hui g'a taˆ ve taˆ tuˬ chi, taˆ sha ve, haꞈ ve awˬ hk'aw lo te ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo te ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui po hkeuꞈ ve leh awˬ vuiˬ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpu taˇ g'a keu tuˬ ve, chi ma oˇ ma g'a keu tuˬ ve k'oˆ k'o, awˬ vuiˬ hpehꞈ jaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Laꞈ ka taˆ ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve nyi ma maˇ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve laꞈ ka taˆ ve k'o, hk'aˬ ma hawˇ ve awˬ vuiˬ kaꞈ ngaˬ hui hpu taˇ hk'aˬ ma keu la k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui keu g'a tuˬ, hk'aˬ hk'e te k'oˆ kaꞈ te g'a tuˬ ngaˬ hui hk'anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'anˇ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ ve laꞈ ka maˇ heˆ ve pa taw, ngaˬ hui hk'anˇ chehˇ leh awˬ vuiˬ hawˇ ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Oˇ, hpu maˇ g'a taˆ maˇ g'a, chi ma k'oˆ leh keu maˇ g'a mehˍ, chi ma te laˇ k'o ngaˬ hui keu maˇ g'a-oˬ mehˍ, chi hk'e te laˇ k'o leh bon yehˬ laˬ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ, chi hk'e te k'o leh bon yehˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ tuˬ maˇ heˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi cawˬ chehˇ ve. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ ba, a shu yawˇ ve laꞈ ka kaꞈ maˇ taˆ, Yeˍsuˆ geh k'ai leh Yeˍsuˆ ve laꞈ ka kaꞈ maˇ taˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw hk'a tawˍ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, awˬ lawn k'o Hkriꞈ yaˇ g'a te ve, bon yaˇ g'a te ve yaꞈ k'aw sha ve maˇ heˆ vaˬ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve yaꞈ k'aw chi, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7, 13, 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve maˇ k'oˍ ceˇ, yehˬ miˉ g'a maˇ k'oˍ, yaꞈ k'aw g'a maˇ k'ehˬ. K'ai g'a k'ai haˍ jaˇ ve, loꞈ e g'a loꞈ e haˍ jaˇ ve, ca mawˬ leh loꞈ e ve kaꞈ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi ve G'uiˬsha a loˍ ve yaꞈ k'aw a k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ ve hk'a sha sheh dawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve hk'a sha sheh dawˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ a nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai taˉ ve yaꞈ k'aw a nyi, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve k'oˆ ve chaw hk'a sha sheh ve kanˉ maˇ heˆ k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ dawˇ law kuiˬ lo gaˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh gaˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ hpehꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kaꞈ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve lehˬ ngaˬ hui a loˍ te ve maˇ heˆ. Kehˬ jaˇ-oˬ, na g'a sha jaˇ-oˬ. Ngaˬ hui a loˍ te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve pa taw ngaˬ hui te gaˇ ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve ceh tiˉ te htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ taˍ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon nawˬ dawˇ nyi leh te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ taˍ leh G'uiˬsha hk'a biˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la peuˬ. Liꞈ hpu piˍ hk'aw yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi shiˉ nyi tehꞈ shawˍ leh bon lawˬ chehˇ ve chaw cawˬ ve hk'e ngaˬ hui lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve meuˬ caˇ vaˇ caˇ ve ceˇ caˬ hu caˇ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, ngaˬ hui a loˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw te k'ai chehˇ htaˇ, luˬ ve shonˇ ve, awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve hk'aw ve naˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, g'a k'ai g'a laˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi ve toˇ ve yeˬ ve kanˉ te ve hk'a peuˬ hk'oˆ htawˇ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve pa taw, venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ na e la tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na e laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ awˬ pon, hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'e hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ awˬ vuiˬ ponˬ g'a ve htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve naˬ ve gawˬ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi g'a hpehꞈ ve, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ g'a hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ deˇ deˇ hpehꞈ pa taw nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ shaˉ yaꞈ nyi piˇ laˇ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Venˇbaˆ beˬ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh yuˬ laˇ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a piˇ ve hk'e ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yaˇ ehˉ htaꞈ tanˬ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ ve yoˬ, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ shaˍ hkiˆ hkanˍ tuˬ yoˬ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve htawˇ, chi a lehˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ leh, nawˬ hk'a dehꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ awˬ pon hk'a htaˇ kaꞈ te tuˬ yoˬ. chehˇ a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ha k'a ve hk'aw nawˬ paw kaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ paw ceh tiˉ chehˇ a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ha k'a ve hk'aw nawˬ paw kaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te leh, ngaˬ aꞈ kehˉ teꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve kanˉ te kuiˬ hk'aw, shu aꞈ kehˉ te ve chaw, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ hpehˇ tcuh laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te leh, ngaˬ aꞈ kehˉ teꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve kanˉ te kuiˬ hk'aw, shu aꞈ kehˉ te ve chaw, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ hpehˇ tcuh laˇ sheˍ, hpehˇ tcuh sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ hk'e, chi aꞈ leh te tuˬ yoˬ. Ngaˬ cawˬ ve hk'e te leh, puiˉ ve hk'e te tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve hk'aw te tuˬ yoˬ, te tuˬ yoˬ. Nawˬ k'o ceh tiˉ chehˇ a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ha k'a ve hk'aw, nawˬ k'o kaꞈ te tuˬ yoˬ. Nawˬ k'o ceh tiˉ chehˇ a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ha k'a ve hk'aw, nawˬ k'o kaꞈ te tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te leh, ngaˬ aꞈ kehˉ te tuˬ yoˬ. Nawˬ ve kanˉ te kuiˬ hk'aw, shu aꞈ kehˉ te ve chaw, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ hpehˇ tcuh laˇ sheˍ, hpehˇ tcuh sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te leh, ngaˬ aꞈ kehˉ te tuˬ yoˬ. Nawˬ ve kanˉ te kuiˬ hk'aw, shu aꞈ kehˉ